1996 aningkan pen non 2017 aningkan an arta aningkan phoke braisi playing eta Peter Karbi lamet amaya sai hem ke kimji along lia velang Barbie kido hem kasalampi asai ke oi Sejul karai komji apan di masa walong armu jejeng kibi. Kardom, neli Karbi birta thanbang sami durmi bepi. Non archikta birtang tonpen. Ningkan phoke brai siarta plang eta phisitame. Kele asai hem ki kimji apan. Karbi anglong autonomous council atumpen longlei pithek thedet ajok pai ni phaihini arni. Taralang so Karbi People's Hall along ke do KCS atum methang lamet lamchong ka chenghon ajok. Bigha plia longlei pekponlo. Keramtang arni pen kele asai hem ki kimchi aphan longle kavedet ajok along longle ke hang asai deng ponlo bonta longle ke long ledet ajok pai hini arni ada porpai crazy por malom pen KCS diri pia sai hem along KCS lapen kele atum ang bong chenghon seroi pen longle chepek pontang lo KCS kele maipu kongchun bang pendang lo klembang pu bang pia tum chedon sarsi kachedon alam rai chetok ponlo non malom sai kam pen kedeng ponas kim United pen sikakuti sia tangka Karbi lang autonomous council CM tuliram rong hang lapen dipu MLA sumrong hang atum cepat duk pen RT ke pia sai kedeng ajok pusi kele amai pusren kramsa pen birtanang pachinidun nilitum pan longle nang ke pi ke nilitum ke ningarong piklo penalang tum pan juru par piklo athe nilitum Jasamet pet non nilia ke long lopen me por long lopen nilia arga ritan dalang eden long lina ne ne cetak long jibon ko nili tun long li ka videt ajoine ehem ka videt ajoine office videt ajoine ma kitab doan ta pusina hong lab kitab te bithai videt lo tibul suki lai te bithai videt lo apu son se thaglong lo silong lina ne na long jibon ko na cherap dun pe nang kitab inisiatif nang ke endun thip bang ke la non li dun karjap yem sar abarim la bidasing rong pi hello pen adun thu apu churu thunai bang ke hala puti rong pi ke halang ta ala cherap dun lo lang si industry long li dak do along ni tum rijab lo aso industry long li do pur long so long si jasana pet ni tun ke han patir pi lo patir pi ben masi official bang ke sop long lab official banke nitu allotment alu masih cotan allotment alu masih cotan no sistem hala dak la bajar committee potundo hala so long so bajar committee tumbang nemene nang pe jani hange asi pi potong hange de ni la bangchi de de la sen amasi elong le sita ni le bangano ta ning khepik la alang le tumta puthot ning chiru dosi la long so bajar committee tumbang ta ning chiru pen hoitu monesi bangana pe tahajim kusonta ni ke di hela Bukajan subdivision angkang number 22 Sarapathar MSC constituency Hanjang Langso Langteng Arong Malom Barpi kido hem kaselam amukha asai ke oi sairi pusi rala tumpen card news channel apherang ke ananterang pen bertarang pale India government atumpen ke dukalak kaduredet arada phanrong rupang thir nangji Barpi barso dojam nang nepu kapanong pi Swachh Bharat Abhiyan Karbi Anglong Autonomous Council PHE Department atuma phan hodaisi Karbi Anglong arlo penang atuma phan pajir ponlo Lason thak si Hanjang Langso ahawar malom ta penang akorte injura tum Barpi ke do ahem long dunlo Lahai sai ke deng pen ke pajar pon thega pot kelong arala tum choro pajarlo seta sai ke claim pia contractor atum aning kelang no pen ajok selam pi seta selam pi jongjong ason mandetlo athe adim dam pen lang dam polote theglong hurji lake kosonsi ka selam pi ma non la so Barpi ahem kelong dun atum anta ka selam pi aning ke bophe alam anta chethandun renti
All Apex Bodies Coordination Committee AABCC pen pai hini arni 6 schedule karai komji aphan pura half long rong sopi Lalfield pen di Mahasau Autonomous Council armu chejeng dam pen puthot Lalfield along chingrum dam thu. Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal Jakhong ni phaing kora sirkep arni District Judicial Court ki mikang puji aphan di Mahasau along nang sunlo alang li aphan maya jaimek ateng Aluhi sarpo hok pen ingtum arni ponlo bonta di Mahasau inudwet IMLA aphanta mayalong dimklong pek pedetlo ajahak asonga tum Chief Minister aphan pinpur alok kipidunji puanta longle Warsai pipe AABCC atum di Mahasau Autonomous Council ke det piang bong ke banai Autonomous Council lapen 6 schedule asar tipensi di Mahasau ke plang pusi hok dam Chief Minister di Mahasau along ke bangahu di Mahasau IMLA lapen 6 schedule aphan Kelang plot buak koi pidam pen di Mahasau Deputy Commissioner Ranjit Hazarika lapen Assistant Commissioner Rahul Dolea me phi meke kaisi kham khepon. Non malam so por phan dihina pharman berta mointon pon eksinang. Turkimi outlet opposite LDRB Difu Karbi Anglong Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, Flax, Milton, Treo, Shreya Iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে জুটি লগা আসলতে ইয়াৰ আৰত কি আছে ইয়াৰ আৰত আছে কাঞ্জ সৰিয়হৰ তেল স্বাস্থ্যসন্মত বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত Royal Enfield Ishan Motors Ward number 2 near CCI Limited Dimapur Road NH39 Chandrapur Bogajan 782480 Karbi Anglong Assam আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এটি আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্জ ওয়াটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্জ ওয়াটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াবহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্জ ওয়াটাৰ Dashwini classes Nogao 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017 For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277.
Cut News Channel hin penangi tunghan one pillar. Subscribe to the talent show. The artist Karbi traditional attire and its innovation. Jong sinang litung labang so a show long interested lete ladak screen long kipi a number along nang litung humri ignon. Dihina mo upi puthot birtalong wangthulo. West Karbi Anglong District Number 9 Amreng constituency angkang along Panimur picnic spot along tourism asai kamatum kelang kepang kreveya jog muring sangan pinlo. Pinpur make damtang ningkan troxiner kep aningkan aprang mati. Congress atum Karbi Anglong Autonomous Council along Kacharibam ahut sila bangso Panimur picnic spot along tourism asai kamatum sika kuti atangka padamlo. Lapuan atangka padamdet apita methang asai ardi kachipi pedet ajok picnic spot Pangram Sulo. Hadak kedo arada tumpen ke thana tengke picnic spot ka salam jiaphan pura asonson ke palang me jiaphan ke sangahem boundary wall fencing children park highway apartment chiripli along le tourism asai kamatuma phan pilo anpar tabangso asai ke klembo maho chiklo jontrok antaing thang thia ko ke sangahem ruang lupusithan ihodi si bangso picnic spot along munit atum nang ke lang jiaphan wang bang do olo Sonsi UK, Belgium, adet asoratum anta, wangsi boat rafting, sport nang klemrin tilo. Seta tourism atum kepanung kuk ajok pini army adim muring sanglo. Panimur picnic spot adung arai karchak picnic spot, arlong parla picnic spot, koka picnic spot ke aren isiwet asonlo, chitebok krailo. Laso ajok kelang abolon doping, archak picnic spot along ta watchtower seta me selamlo. Seta tourism atum RD ki pipedet ajok muring sang dokoklo. Lasi longle ki pidet ahempu atum apanta inuda pan chokomar mate chokidar pipe. Seta pu tourism pen lahai ke palang meji aphan. Aningkan wang si kuti atangka nangle. Lasi non BJP asorkar atum pen lahai asai dengsi ki meji. Lapen RD pipo pusi hadak aradatum chuning ripon pusi Kennedy ing hiperang ke athengno chuning ridon. Diphugok Boys High School Pathu Klamalong Pai Hini Arni Soy Terang Lapen Nirola Tisopi Chikimo Football ke Pathu Thadaweng Lapen Morningstar Academy Ang Bongsi Cepatepon Diphu Greater Sport Association Ben Diphugok Boys High School Pathu Klamalong Pai Hini Arni ke Padu Soy Terang Lapen Nirola Tisopi Football ke Pathu Kacepate Morningstar Academy Lapen Thadaweng Ang Bongsi Cepatepon Hin ateran atum ke Pathu ke Tek Soya Jok Gol Pumnini Kacepi Ang Bongsi ke Pathu Amua Porpen Patudlo Football Kacepate Bijoy Ronghang Gosin Sinte Lapen Arwin Kiling Atumsi Ingsaipon Bertabang kalapon sa Kangton Iglo like mo Cut News Channel Domi Thagme Kurang 2